resep batuk, pilek gitu ya, atau mungkin lagi badannya greges-greges nggak enak. Andalan saya salah satunya adalah jahe ya. Iya. Jahe lalu kita seduh dengan air panas, ditambahkan sedikit dengan jeruk nipis ya. Dan tentunya jangan lupakan garam ya, kita kasih garam sedikit saja, berikan madu ya. Ini salah satu resep batuk pilek, terutama lagi pilek-pilek badan nggak enak ya, greges ya, itu bisa teman-teman gunakan resep ini ya.